Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa ammatina wa ammatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan li Syekh Ibnu Hajar al-Asqalani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh, al-wadihi burhanuh, al-mabsut bil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim dunub wa talinu biha su'ub wa ala wa man ilaihi mansub. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa tadzakur wa tadhkir wal ifadah wa istifadah wal hasi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jal wa dalalah ala al huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa thawabih wa ajrih wa qurbih minallahi subhanahu wa ta'ala. Kembali kita panjat Allah subhanahu wa ta'ala yang biasa melimpahkan hidayah, kesehatan hingga kita kembali bisa berhadir, bisa berkumpul bersama dengan niat dan tujuan yang sama, yaitu menggapai mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam selalu terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selawat serta salam tercurahkan kepada kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Kan orang inna syahwata tusayyirul muluka abidan wasabru yusawwirul abida mulukan. Ala tara ila kisati Yusuf alaihi salam wa Zulaikha. Kemudian sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala dalam kitab Isti'dad ila Yaumil Ma'ad karangan Syekh Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, bahwasanya beliau berkata sesungguhnya syahwat itu kehendak, tusayyirul muluka abidan, menjadikan seseorang hamba itu budak. Jadi kehendak manusia itu menyebabkan seseorang yang tetalnya raja menjadi budak. Kenapa? Karena sudah alami man ahabba syai'an fahuwa abduh. Siapapun yang cinta sesuatu, maka dia akan menghamba kepada itu sesuatu. Jadi siapapun hendak, seumpamanya ini nang ringan-ringan aja nih, contohnya nang sederhana tuh nah. Seumpamanya kita nih hendak duit, tapi harus manurih, paksa manurih. Mun pian kada hendak berduit, paraya manurih. Mun pian hendak di duit turun manurih. Maka pian pasti siap lawan teguling sir,
siap lawan tagulung-gulung, siap amun nyari tabuan gugur sesahi tabuan. Nah kenapa? Karena pian hendak berduit bang. Jangankan nang sekelas kita, seorang pemimpin bila hendak menjadi pemimpin nyarilah rendah diri. Ini kada menyinggung-nyinggung juga lah. Lihat biaya pencalonan. Banyak karena keluarga kita datangan. Insyaallah mun kita berlanjut belajaran di sini, bertemuan karena pemimpin kita mailangi kita sebelum jadi pemimpin. Lamunnya udah jadi wallahu alam mudahan beilang nang kedua kali gitu. Nah itu memang sudah nalurinya manusia. Bila hendak sesuatu, inya bisa mengorbankan nang dicintainya asalkan tercapai napa nang dikehendakinya. Itu beritaan. Apalagi kisah orang nang hendak dibibinian, iyalah kadang mengorbankan apakah yang dimilikinya, rela aja berhujan, berpanas, asal bertemuan lawan orang yang dicintainya. Nah makanya syahwat ini musuh kita yang paling hebat. Makanya di dalam maksiat sebenarnya syaitan itu kada bisi kekuasaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, ujar Allah taala, wa idz qala syaitanu, dan ketika syaitan berkata. Nah ada apa ngarannya, syaitan menyatakan di dalam Al-Quran ketika terjadinya hari kiamat, maka syaitan itu berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala sudah menjanjikan kepada kalian janji yang benar, sedangkan aku menjanjikan kepada kalian janji yang tidak benar. Aku tidak ada mempunyai kekuasaan kepada kalian. Jadi syaitan, aku kada ada bisi kekuasaan non manusia, terkecuali aku hanya bisa mengajak, membawai, tetapi manusia nang mau umpati. Jadi sebenarnya di dalam maksiat, ya syaitan model membisiki aja, nah, gawi, tapi mbahnya itu gelakannya ya lagi, kan mau gawi lagi, udah maksiat, udah berbuat salah. Nah makanya syahwat ini sangat berbahaya lah. Makanya di dalam orang ahli tawahama anna lahu adun a'da min nafsih qallat ma'rifatuhu bi nafsih. Setiap orang yang mengira ada musuh yang lebih memusuhi dibandingkan sendiri, maka dia tidak kenal benar-benar siapa sebenarnya syahwatnya. Makanya ujar Imam Ghazali kan di dalam kitab Minhajul Abid, nafsu ini sulit diobati karena dua hal. Yang pertama, nafsu ini musuh dalam selimut. Yang kedua, nafsu ini musuh yang kita cintai. Musuh sudah kita cintai kali. Nah sebagaimana yang telah dibahas di minggu-minggu yang telah lewat. Jadi ujar musannif, inna syahwah tusayyirul muluk abidan. Syahwat ini menjadikan seorang raja menjadi budak. Kemudian pulang wasabru yusawirul abida mulukan. Kemudian pulang sabar, kita nih bersabar, itu menjadikan seseorang hamba seorang raja. Kesuksesan itu kada mungkin bisa digapai dengan kesabaran. Maka kita harus sabar, sabaritaan karir itu harus kita lalui dengan kesabaran. Sabarataan kesuksesan kada kawa meliwati nangarannya sabar. Kemudian rumah tangga nang hendak sakinah mawaddah warahmah, mau kada mau harus sabar. Bakalahian. Tapi ada aja dana di mana ngarannya di kiton toh. Hari-hari bakalahi dua laki bini. Saking rancaknya bakalahi jar kawan, kadengaran menyebelah rumah ada nang sampai kapal latar bakalahian dua laki bini besesahan. Tapi jar biaya berjalan setahun beenak pulang. Nah, rupanya ujar kawan nih orang pangalahian nih paanakan. Tapi di kaladannya ada kajuna kayak ini contohnya lah. Nah, tapi nang bahaya ini nang mudi besayangan terus, saya satu mat besayang, baabah mama, bakiawan kan bah ma atau yang itu bila bakalahian bahaya tuh bisa menyalajur mau. Nah, nang bakalahian rancak tuh jarang sedikit virak kayak tuh nah. Itu mahir udah bakalahi. Sabar ini salah satu
apa ngarannya yang disebutkan oleh Allah, ajrahum, sungguhnya ganjaran pahala itu ganjaran yang tanpa ada batas. Jadi kada ada batasnya pahala bersabar ini. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, Nabi SAW bersabda, ujar Nabi SAW, la yatamanna ahadukum al-mauta lidurrin asabahu. Jangan sampai salah satu daripada kalian mencita-cita kematian karena musibah yang menimpa kepadanya. Jangan sampai. Sepuruk apapun masalah nang kita liwati, umpamanya lalakian nang bujang 30 kali udah melamar kada diterima orang aja belum. Taliwat bang udah 30 nih nah. Nah melamar terus kada hendaknya orang umpamanya ada aja kayaknya mun jodohnya tuh nah. Kemudian usaha misalnya coba ini coba itu, kada mau mujur-mujur, ujungnya hutang, dikumpulkan hutang beratus juta di kampung ini aja, nah pada sejuta, mulai kaladan sampai ke Paringin tuh awal hutang ini aja beririt, kada mau mujur-mujur. Kemudian atau masalah nang kada mau habis-habis di dalam rumah, masalah inilah, masalah keluarga lah, masalah anak bini lah, segala masalah nih ada di dalam dirinya, jangan sampai tetap mengharap kematian. Karena kita rancak udah mendengar di akhir-akhir zaman inilah sedikit-sedikit gantung. Makanya ada enum-enum dan yang umur 16 tahun, 17 tahun anak muda lalakian begantung aja. Karena apa? Karena ditinggalkan istrinya, ditinggalkan bininya begantung. Kayaknya kada banyak hal lagi binian. Kalau kebanyakan pembinian kan sana bergantung-gantung, sana bunuh diri kayak itu nah. Kan apa karannya iman wah ini tuh nah saking rendahnya menurun bergantung. Nah, tapi di Surabaya ada viral bergantung di pinggir jalan. Nah, sakanya orangnya yang miring. Bergantung pohonnya halus, setembang berdiri kan mati bergantung. Nah, bergantung pun kita mau mati. Nah, bergantung di kambang di Surabaya itu ada kambang laut pinggir jalan, bergantung di sananya. Nah, jadi apa ngarannya? Jadi ujar Nabi SAW mewanti-wanti, la yatamanna ahadukum al-mauta lidurin asabah. Umpamanya kita menyakit nih, stroke, kada lagi bergerak, kada lagi nang mahirani, tetap jangan meminta kematian, jangan. Kehidupan itu sudah rahmat dan anugerah lawan kita kawa hidup nih. Atau misalnya terpuruk karena banyak maksiat, aku nih jadi sekampungan yang paling banyak salah, kayaknya kada mungkin lagi sudah aku nih hidup untuk baik gitu nah. Kemana aja berjalan di dawa orang, memang seorang bahari umpamanya maling hanya berjalan di belakang rumah orang, lihat di orang behilangan pulang hayam, padahal ampih udah cuman karena latar belakang bahari buruk kayak itu nah, jadi dinilai buruk aja terus, padahal baik kayak juga. Cuman ngarannya manusia nih nilainya berbeda-beda. Duduk para kurang, jorang hati-hatilah jorang sandal kalau hilang Nah, ini banyak bahari itu nah kesalahan-kesalahan. Jadi apa ngarannya jangan sampai mencita-cita. Apa bahaya lah bila sudah ada tak pikir hendak mati ini disalahjulakan oleh setan. Digujak terus lekasih lagi aja ambil itu tali bunuh diri ikam tuh ada mempat lagi di dunia. Ikam nejar lawan ratik di benua atau mempat ratik pada ikam mun ratik amun inya ratiknya kardus kau aja dijual ikam ini kadang dijual umpama nih hanya was-was nih bahaya lah. Makanya ada sanad lah yang diriwayatkan oleh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, beliau mengambil sanad lawan Syekh Ahmad Dahlan. Ujar beliau bahwasanya bila datang nih sesuatu nang mengacau hati kita, permasalahan yang mengacau, maka kita disuruh cangang ke atas langit dan mengucap Allah, panjangi gitu nah, tapi haknya dimati Allah sambil beringat. Jangan sampai kita terbawa oleh suasana nang suasana itu membuat kita kayaknya hendak bunuh diri. Jangan, hati-hatilah. Nah, anak muda, khususnya anak muda nih mentu juga apa orang udah berendak pebini, ayo coba ingat Tuhan, jangan sampai itu nah apa ngarannya diwaswas oleh syaitan sehingga bunuh diri.
Nah, kalaunya Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad pernah ditanya juga, bilanya datang masalah-masalah itu apa yang dibaca? Ujar beliau, dibaca subhanal malikil khallaq iyasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'alallahi bi aziz. Itu ujar beliau dibaca diulang-ulang. Bila datang khatir-khatir yang kada baik, iktirat, perasaan-perasaan yang kada nyaman atau perasaan galau-galau nang isok misalnya macam-macam tagihan handak ada satunya lah nya kadada maka beikanlah. Nah, salah satunya tadi benar nang kada batahapian kada hafal mengucap kalimat Allah tapi jangan atas. Kenapa? Karena jar syaitan itu kada kau menggoda dari jihad atas. Syaitan itu menggoda dari jihad muka, dari jihad belakang, samping kiri, samping kanan. Tapi nya kadada menggoda, godaan syaitan itu datang dari atas. Sehingga ketika kita mengucap Allah jangan ke atas langit, maka Allah akan hilangkan khatir-khatir jahat di dalam hati kita. Itu kan tiap orang pasti pernah lah datang khatir-khatir jahat nih, atau khatir hendak maksiat, atau khatir hendak balas dendam lawan diurang. Aku nejar tampulo di hutan nih bertemuan duaan aya na Quran jah nih. Itu khatir-khatir jahat tuh, kada baik tuh. Pokoknya bila ada khatir-khatir jahat, cara menolaknya tangan ke atas langit pian ucap Allah. Luar biasa itulah. Itu diriwayatkan oleh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas yang diambil beliau daripada Syekh Ahmad Dahlan. Nah, ada betah ada hafal bang mun kalimat Allah aja. Amun di atas tadi kan subhanal malikil khallaq iyasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'alallah bi aziz. Nah, itu mungkin perlu hafal pian. Mun sakaliman dengar kada hafal. Nah, tapi kena munnya hendak bepada hanumadan kena ada bulah grup nang anum kan bisa grup manual ada grup sudah diulah. Nah, masuk ke situ kayaknya bila ada yang hendak bertakun kena masukkan di situ model kayak amalan-amalan tadian. Nah, amalan itu bagusan dia malakan. Kalau ada masalah napakahan jangankan pian nang apa ngarannya nih pian nang seminggu sekali menuntut ilmu atau 2 minggu sekali. Pesantren pun kadang-kadang bilainya kurang mahayati lawan ilmunya bisa tabawa arus. Ulun pernah lah kawan sepondok tenah subuhan bersalaman cuman kada sesuahannya menyalamani ulun nih selamat nah pati habar jar ulun aku nih jar hari ini hari terakhir nih melihat racun tikus maju nih kada begayaan kau nih racun tikus nih napa jun lagi napa racun nih julun. Pokoknya jar hari ini aku hendak menemui nih bibinian yang diketujuinya nih. Pokoknya aku takuni masih hendak kadakah lawan dia aku. Bila kada hendak lagi ku minum jar racun tikus nih. Oh macam-macam pecang payah nih bacangan. Mentok adalah sun hadang. Misalnya bulik sigar oh berarti rupanya biniannya menyarah sama bulik kada jadi minum racun tikus. Nah, berarti nih alhamdulillah itu aman-aman aja. Bahaya juga nah kayak Tuhan. Mau racun tikus. Ngono ada parlo beracun tikus ini lah. Kenapa beracun tikus kita lalakian? Kita lalakian asalkan baik, kemudian sekolah, kemudian apalagi beilmu. Nah, kadang mun kita nang melamar tangalih orang menolak kayak itu nah. Orang nang menolak nang tangalih. Nah, lamunnya ya kita nang tangalih menawarkan pulang gitu nah. Jadi pengarannya hati-hatilah ujar Rasulullah la yatamanna ahadukum al-mauta lidurin ashabah. Jangan sampai mencita-cita mati bila ada musibah nang menimpa. Setiap manusia pasti tetapmu nang masalah ini. Fa in kana la budda fal yaqul. Maka ujar Rasulullah bilanya mau kada mau tuh nah harus minta mati lawan Tuhan. Artinya memang sudah asa hampa benar sudah hidup. Kada dihirani orang, kada ada lagi keluarga seorang, kada nang tahu-tahunya anak bini seorang pamannya dasar kada ada lagi nama hirani diliatakannya wara di rumah kayak hambetar galing gitu nah. Hendak menyuap makan kada kawa, hendak bahira kada kawa. Pokoknya
asa kada bangan lagi sudah nahan, kada benapsu lagi hidup di dunia, maka ujar Rasulullah, fa in kana la budda, bila sudah kada mau kada, falyaqul, maka hendaklah dia berdoa, Allahumma in kanal hayatu khairan li fa ahyini, Allahumma ahyini maka natil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Itu doanya. Ya Allah, hidupkanlah aku dengan apa-apa yang baik bagiku, dan matikanlah aku apabila kematian itu lebih baik untukku. Itu doanya. Amunnya kada hafal bahasa Arabnya langsung jawaban, ya Allah, amunnya memang hidup ini baik bagi ulun, tolong perbagusilah kehidupan ulun. Amun ini memang mati baik bagi ulun, maka silahkan engkau matikanlah ulun. Tapi jangan ini terus dibaca doa lah. Nah, sembahyang Allah, bilanya baik hidup akan, udah mati jatuhan mati aja deh. Nguyak nih harus doa. Ini doa nang sudah akhir dari seluruh doa. Jadi pian doa nang namun nang hari-hari ini doa, ya Allah mudah naik haji, ya Allah mudah umroh, ya Allah mudah sugi ini. Nang ini sudah kada ada lagi nang dipinta, hampa udah ibaratnya hendak melihat dunia ini kada ada hendak pang lagi ya tenah. Asa kada hendak lagi, hendak hidup hanya nang ini nang dibaca. Jangan nang ini dia malakan lah. Nah, timbul kayaknya kipayah terus tiap minggu di kaladan. Harus tahu dua nang dia malakan. Jadi apa ngarannya? Doanya Allahumma in kanal hayatu khairan, Allahumma ahyini maka natil hayatu khairan li wa tawaffani idza natil wafatu khairan li. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, dan hadisnya muttafaqun alaih. Kemudian setelah tahu yang demikian, Nabi SAW bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas juga, ujar Nabi SAW, innallaha idza ahabba, innallaha ta'ala idza aradallahu bi abdihi khairan, innallaha idza aradallahu idza aradallahu bi abdihi syarr amsaka anhu bi dzambihi hatta yuwaffa bihi yaumil qiyamah. Yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi yang sanadnya hasan, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya bila menghendaki, kayaknya teksnya lah ulun tahu, innallaha in akiham buruk nya dzambi dosanya hatta yuwaffa bihi yaumil qiyamah, sehingga seluruh adabnya diundur di hari kiamat. Maka lebih bahaya orang nang kada ada siksa ketika berbuat maksiat dibanding setelah maksiat langsung dapat musibah. Umpamanya kita ada kesalahan tadi, umpamanya kita berusaha bangkrut, dahulu adahan orang datang ke rumah tuh nah berkisah usaha bangkrut, rumah tagadai segala macam, menurut jurulun kayaknya piannya 4 usaha ribawi kayak itu nah. Iya ajar sidin 4 usaha ribawi. Nah jurulun ini kehendak Tuhan baik kayak itu nah. Maka pian mulai usaha pulang langkah dahulu, jangan lagi menggawi riba. Tapi alhamdulillah wah ini orangnya yang bagus, sudah kayak kehidupannya yang bagus meningkatkan. Nah, jadi kadang-kadang Tuhan itu menagur liwat ujian, kada liwat nikmat. Nah, karena kita kan kehendak kita nih taguran Tuhan ini dinang nyaman, cuman Tuhan ini bisa menagur dinang sulit kayak itu nah. Nah, nang sulit. Nah, maka dinang sulit. Maka jeron manusia ini pulang biasanya bila inya dapat nikmat sering lupa. Lihat bilanya sugih, nyaman, kada ada musibah, kada ada ujian, kada ada indah hendak rajin beribadah. Tapi sudah banyak dapat musibah, ingat benar, kada usah sakit gigi gin pian lah, lagi kada sikat gigi ada tapi rajin bertasbih, sakit gini selamat ya Allah, Allah aja tersambat. Allah bukan ma'arunuh tapi tersambat kayak itu nah. Maksudnya nih adab ini kadang-kadang nikmat tuh nah. Sampai-sampai kan di dalam kitab Sirajul Talibin, syarah daripada Minhajul Abidin disebutkan jar hakikatul bala nikmah. Hakikat bala ini nikmat. Kenapa? Karena ketika dapat musibah kita rancak ingat. Makanya kayak orang nang berdoa aja lah, orang berdoa berduit, berdoa sihat,
gar ada depan masalah nya. Ya Allah, mudahan kau umrah. Wah, santai aja. Cuma kayak kita nang ada senduitan nih. Nah, esok anak setagi-tagi sudah hendak sapi dan nang becis bahaya. Orang di kampung menang berita sudah karena kan nukar seorang belum lagi. Nah, patah himat minta ya Allah, nah mudahan gatah 30.000 sekilo. Nah, 30.000 sekilo bisa bahanyar masih kita ya lah. Nah, mudahan nah kita ada tahu Nah, permintaan. Itu hadis yang disabdakan oleh Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik. Ada lagi hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu wa ardah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma yazalul bala bil mu'min wal mu'minah. Senantiasalah bala itu turun bagi orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan. Artinya kita nih bilangnya kada mau habis-habis masalah, ingatakan ini penghapus dosa. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yazalul bala bil mu'min wal mu'minah fi nafsihi wa waladihi wa malihi. Pada dirinya, pada anaknya, pada hartanya, ada aja masalah. Kada seorang nanggaring anak, kada ada harta, macam-macam masalah. Maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, senantiasalah bala itu turun bagi mukmin dan mukminah di dalam dirinya, hartanya, anaknya, hatta yalqallah wa ma alaihi khati'ah, sampai kaidahnya meninggal dunia dan kada ada lagi kesalahan. Habis sudah kesalahan dikuras. Kenapa? Karena ia sabar di dunia dengan ujian yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih. Itu hadisnya hasan sahih. Jadi luar biasa masalah bersabar inilah. Sabar ini pahalanya kadada hitungan. Makanya ujar Allah Ta'ala, ista'inu bisabri wassalah. Minta tolonglah lawan Tuhan dengan bersabar dan sembahyang. Memang sabar ini sakit lah, kadada sabar ini nyaman. Mun sabar ini nyaman kurihing, jarang orang bersabar ini kurihing. Nah makanya pernah Nabi SAW lewat di kuburan. Kemudian di kuburan ini ada seorang perempuan yang menangisi anaknya hanya meninggal, menggerung menangis di kuburan. Ujar Rasulullah, ittaqillah wasbiri, takwalah kepada Allah dan bersabar. Kemudian jar perempuan tadi, ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati. Wahai laki-laki, jauh ikam ini kada menimpa lawan ikam seperti yang menimpa lawan aku. Walam ta'rifu, ikam kada merasakan apa yang kurasakan. Ujar bibinian tadi, pada tahu pada nang diucapi Rasulullah, pada tahu nang diucapi Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad, takutlah lawan Allah dan bersabar. Memang ketika kita dapat musibah menangis itu kada dilarang. Bahkan pernah bertakun lah, kita ma'arunuh itu kada dilarang biar kita sakit. Pernah abah ulun kan sakit kepala jasidin takun bah kada papalah ma'arunuh. Ujar sidin kada papa ma'arunuh mengurangi sakit. Amunnya sabar itu di hati andaknya. Jadi boleh aja pian ma'arunuh. Amunnya laki malam sana babine pulang lah. Nah, ini ma'arunuh nang kesakitan gitu. Kan sakit kepala atau apa, kan nyaman kita kadang nang aduh cuman yang tahu nyaring benar juga panghan. Yang tahu nyaring benar juga, apalagi ada bisi kawan nampang gaya bisa dibawakan nyemitiran tambahinya. Nah, jadi apakah ini ma'arunuh itu kada apa-apa gitu dalam masalah giring. Cuman bersabar itu sebuah kewajiban bagi kita untuk bisa bersabarhan. Maka ujar bibin yang tadi, ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati walam ta'rifu, menjauh engkau wahai laki-laki, engkau tidak dapat musibah seperti aku dan kada merasakan apa yang aku rasakan. Kemudian Rasulullah boleh ke rumah. Kemudian kemudian ada seseorang sahabat mengatakan kepada itu perempuan, apakah engkau tidak kenal siapa laki-laki tadi? Ujar perempuan tadi, kada tahu siapa itu. Ujar orang, itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takajut ini kan mbah mau ucapi Rasulullah. Nah, jangan diucapi orang biasa aja kan, ini Rasulullah nanti memainya. Tak salah memai gitu nah. Nah, ya mau benar tak salah lah, tak salah memai. Dahulu di Pamangkeh itu dene ada guru tenahnya awak sidin tuh halus. Jadi bila jam malam ini orang ronda, jadi kada boleh lagi santri keluyuran.
Jadi kawan nih melihat orang guru nih patroli sidin malam melihat santri kan mengontrol. Jadi nang ronda nih ada nang memadahi tuh jadi santri ada saikong kulilik menggincang aja saikong, woi hadang goreng. Sekali paling sakanya guru buka lagi. Nah jadi kadang-kadang salah mamai itu mau gitu nah. Jadi jangan sama mamai lihat dahulu kata nah HP hanya mamai, jangan sama mamai nih buat sama mamai orang. Nah ada juga di pesantren Darussalam jar buahnya turun han kain taruh kuam aja sakanya pengasuh nang berukuk. Nah hana minta api turun ke Jamban hendak berameh sakanya dilenting ada orang tua dikiranya kalau orang tua biasa hendak berameh kayak minta api pak paling sidin hanya paguruan. Nah minta api rukuk ada paguruan. Jadi apa ngarannya makanya itu nyari mamai. Jadi bibinan tadi mamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berpaling langsung bulik. Kemudian bibinan tadi setelah tahu dan dimamai Rasulullah langsung menggincang datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian minta maaf lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam atas kesalahannya. Kemudian ujar Rasulullah, "Innamas sabru inda matil ula." Sabar itu letaknya di mana? Rahatan datang bencana, di sana kita sabar. Rahatan datang tuh di situ andak sabar. Mun sudah tepat malam nggak ada lagi. Misalnya pian umpamanya neleh tampiling urang rahatan sampai tangan hak di situ anaknya bisa sabar tuh. Mun bagubal itu bulik kan esok bemaafan lu lain sabar itu. Nah itu ada sabar lagi. Nang sabar itu rahatan. Umpama kita nihan rahatan tabrakan lawan orang memahan bisa beda motor bak. Nah situ andak nih sabar kita kayak pak amun tabrak sasahit tampar langsung orangnya nah berilaan langsung minta yang ada sing haja itu kan ya ada sing haja nampar orang itu lah. Nah jadi apa ngarannya sabar itu indesad matil ula pertama kali datang di sana sabar itu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ujar dikatakan di kitab sini ala tara illa kisati Yusuf alaihi salam. Apakah kalian tidak pernah mendengar tahu kisah Nabi Yusuf dan Zulaikha? Bagaimana Nabi kita yang sukses di kota Mesir yang dimulai cerita Nabi Yusuf dalam surah Yusuf kan ujar Nabi Yusuf kan ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba inni ra'aituhum li sajidin ini ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wahai abahku ulun melihat 11 bintang dan bulan matahari sujud. Jangan abah kan ya bunaya la taksus ru'yaka ala ikhwatika payakidulaka. Jangan ikam kisahkanlah laundang sana kikam kaina bahirian. Kenapa tahu Nabi Yusuf ini pacang menjadi orang nang. Nah makanya jarulun tadi nikmat bilanya datang jangan kita berkisah lawan diurang kecuali orang ini bisa menyimpan rahasia. Ini kadang-kadang kesalahan bukan datang dari tangan kita, bukan datang dari tangan orang lain, tapi karena kesalahan kita. Alhamdulillah aja aku jar lawas jama maram getah sudah 3 bulan aja imbah ditimbang alhamdulillah cair pangja 4 juta. Maling mendengar nah jangan maling berduit barangnya. Nah awas kaina malam makanya jar ulun jangan kita kisahkan loh nikmat atau mimpi baik kecuali lawan orang khusus. Lawan orang yang khusus yang bisa menyimpan rahasia. Sampai akhirnya Nabi Yusuf dibuang ke dalam sumur, kemudian dijual belikan di kota Mesir, kemudian diingun oleh Zulaikha dan suaminya, akhirnya difitnah dengan fitnah yang besar, yaitu dipadahkan memperkosa Zulaikha. Tetapi setelah terjadi bukti yang nyata pemerkosaan itu bukan Nabi Yusuf yang memulai tapi Zulaikha, karena rabit baju di belakang. Karena orang merkosa itu kadang mau rabit baju di belakang lah, berarti biniannya nang bertikap. Nah biniannya nang bertikap berarti biniannya nang jahat. Nah maka nang bilainya rabit baju di muka berarti di situ jahatan Nabi Yusuf, tapi jahat di belakang rabit bajunya berarti nang jahat itu Zulaikha. Setelah nyata yang demikian untuk menutupi aib kekuasaan Zulaikha dan suaminya, maka dikurung Nabi Yusuf alaihissalam di dalam penjara. Jadi sekian tahun sampai Nabi Yusuf itu dewasa, sampai bujang sudah meranjak di tuha sudah Nabi Yusuf hanyar terpisah lawan kuitan kan. Akhirnya tetamu lawan kuitan kemudian sukses di dunia dan di akhirat, tapi melalui ujian yang sangat berat,
Jadi kayak itu juga di dalam kehidupan kita, maka di dalam menyikapi ujian kita hendaklah bersabar dan jangan sampai kita mencita-cita yang mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat, mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah, dan mudah-mudahan kita semua diampuni segala dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan kita dijadikan orang yang selalu bertakwa kepada Allah, dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan dzurriyyat yang saleh dan salihat membantu agama Rasulullah, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya man wafaqa ahlil khair lil khair wa a'anam alaihi wa fiqna lil khair wa a'inna alaihi wa sallallahu ala sayidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.